Ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен пуҫласа пӗрре 8-мӗш классенче вӗренекенсен ҫуллахи каникул пуҫланчӗ. Шел пулин те, кӑҫал ача-пӑча хаваслӑ кулнине шкул ҫумӗнчи лагерьсенче илтме пулмӗ. Ҫапах шкулсемпе хушма пӗлӳ паракан ҫуртсенче тӑрӑшакансем вӗренекенсем валли онлайн мелпе тӗрлӗ мероприяти, ӑсталӑх класӗсемпе конкурссем йӗркелерӗҫ. Илемлӗ кӗвӗ янӑранӑ май пӗрле вӗренекен тус-пӗлӗшпе шӑм-шака ҫирӗплетме тата та кӑмӑллӑрах иккен. Кӑна шкул ачисен экран урлӑ палӑракан хаваслӑ кулли, вӗсем кашни хӑнӑхтарӑва пӗр-пӗринпе ӑмӑртмалла пурнӑҫлама тӑрӑшни ҫирӗплетет. Паянхи заняти те усӑллӑ та хӑйне евӗрлӗ иртрӗ. Ачасем хӑнапа пӗрле хусканусем тунӑ май спорт гимнастики ҫинчен нумай ҫӗннине пӗлчӗҫ. Карантин вӑхӑтне ялта е хулара ирттернине пӑхмасӑрах ачасем ҫак ӗҫсене питӗ хаваспа хутшӑнаҫҫӗ. Сӑмахран, пирӗн шкулта 5-9-мӗш классенче вӗренекенсем паян сывлӑха упрас тӗлӗшпе татах та ытларах ӗҫлерӗҫ. Кун пек занятисем вӗренекенсен шкул эфирӗсен марафонӗ йӗркипе иртеҫҫӗ. Кунсеренех ачасем интернет уҫлӑхӗнчи тӗрлӗ хушӑм урлӑ виртуаллӑ экскурсисемпе кружок секцисене, ӑсталӑх класӗсене, конкурс-ӑмӑртусене хутшӑнса тавракурӑмне анлӑлатаҫҫӗ. Где у кузнечика уши находятся? Анна? У кузнечика уши находятся на ногах. Молодец. Ҫӗнӗ вӑхӑт ҫӗнӗ меслетпе ӗҫлеме хистет. Паянхи лару-тӑрӑва шута илсе ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен шкул ҫумӗнчи сывлӑха ҫирӗплетекен лагерьсем те дистанци мелӗпе ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Республикӑри шкулсенче йӗркелекен 65 онлайн-лагерь 5000 ытла ачана хаваслӑ та усӑллӑ кану кунӗсем парнелӗ. Шкул пӗтерекен яшсемпе хӗрсем те кӑҫал юлашки шӑнкӑрав уявне онлайн йӗркепе хутшӑнӗҫ. Вӗсем ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче интернет уҫлӑхӗнчи ҫыхӑнӑва тухса шкул пуҫлӑхӗн, вӗрентекенсен салам сӑмахӗсене итлӗҫ, социаллӑ тетелсенче тӗрлӗ флешмоб акцие хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Александр Соловьев, Игорь Зверев.